Tuzan lei he ka ruahnak leng in kan tam ngai, kan khat ti awk tluk si ka tlawmpal te ṭhutnak a vun lawng i cu lo cu he kan vun khat dih. Zingka a pummi hi an khat ti awk tluk si an tam ngai ve. Nihin zan lei hi cu nidang nakin kan vun tam deuh ngai i hi ti ning te kan si ko ahcun atu he December hin cun kan dihlak lawlaw kan i pum hnga maw ti zong he upa te kan vun i ceih pah hna i cun nungbu pumh te hna zong he nungbu chairman he zong kan vun i chawn, upa te he zong kan vun i ruah hna i December asilole January hrawng tal in cun nubu pumhnak te zong he biatak te thazaang kan laknak a si ve caah hin hi nubu pumhnak zong kan thok hnga maw ti zong he kan vun i ruah cuahmah lio a si. Pathian sin tu ah hin thlacam ko hna usih law Pathian kan naih khawh deuhnak ding, kan Khrihfabu hrimhrim ah hin biatak thlarau hrimhrim in kan ṭhan khawhnak ding caah hin Pathian sinah thlacam ko hna usih ti kha vun chim ka duhmi si. Nihin ah kan dihlak te i hrawm dingin kaa thimmi cu Thawngṭha Johan, Johan kha kan vun peh cuahmah ko lai i tukum chung cu Thawngṭha Johan dal ruknak caang khat in caang kua tiang kha nihin ah hin kan chim khawh tawk te kha kan vun chim lai i hmaizarh ah Pathian nih caan ṭha a kan pek si ahcun caang hra in caang 15 tiang kha hmaizarh ah kan vun peh ṭhan te lai. Nihin hi caang khat in caang kua tiang kha a chim khawh kan vun i zuam lai. Pathian sinah thla ka vun cam ta lai. Dawtu ka Pa, nangmah thangṭhat kho dingin nunnak damnak caan ṭha na kan pek caah na min thangṭha ko seh. Na bia zong i hrawm ṭhan kho dingin nangmah nih caan rem caan ṭha na kan serpiak. Na bia hi na bia ning tein Bawipa kan phuan khawhnak ding caah kan thinlung, kan ruahnak, kan lei, kan dang vialte zong a thar in hmang ṭhan law a rami vialte hna hi thawngṭha a theimi vialte hna nih hin Bawipa nangmah hi khimnak taktak na si zia le Bawipa nangmah lawnglawng hi kan luatnak taktak na si zia a thar in kan theih khawhnak ding ca Thlarau Thianghlim nangmah nih kan bawm law lam kan hruai hram ko tiah Jesuh lunglawm ten thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Tlangtar vun tar ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun Jesuh Khrih hi lenglei i khimnak a kan petu lawng si loin chunglei taktak tiangah khimnak a kan petu a si ti kha hika hin vun ruahṭi dingah kaa thimmi a si. Thawngṭha Johan dal ruknak ah a tlangtar a tlangpi ah an ṭialmi cu Johan nih a langhtermi cu mi thong nga rawl a pek hna ti kha si. Rawl danghnak puai kan ti lai cu te. Jesuh Khrih nih a paw a ṭammi hna kha khim tein rawl a danghnak hna kong kha a si. Bible ca ka rel ti lai lo i Bible ca nan i ken dih ko cang caah hi tuanbia hi kan ngakchia te zong in kan rak theihmi, kanmah pumpak zong nih a chimmi zong tampi kan rak um cang lai caah Bible ca kha caang khat hnu caang khat ka rel ti lai lo i a chimtu khan kan vun chim lai. Kha hmasa bik ah Thawngṭha pali chungah hin Jesuh Khrih nih hi rawl danghnak a tuahmi hi minung thong ruk rawl a danghnak hna nan rel bal maw? A relmi nan um maw? Um, a um ta um maw? Um lo ti ko. Minung thong li rawl danghnak ta nan rel bal maw? A um bal maw? Ha? Um lo? Um? Ah, um e, um e. Kha. Minung hika hin te Jesuh Khrih nih minung thong nga rawl danghnak he thawngṭha an pali te nih an ṭial. Mathai zong nih ṭial, Mark zong nih ṭial, Luke zong nih, John zong nih an pali ning tein hi Jesuh Khrih nih minung thong nga rawl a danghnak kong kha ṭha tein record an tuah dih. Record an tuah dih. Cucaah cun hihi biapi taktak a si i hi Jesuh Khrih a tuahmi hi rawl danghnak a tuahmi hi a taktak a ngaingai a si bakmi ṭha tein a zultu hi catial Jesuh Khrih kong a ṭialmi hna minung pali nih ṭha tein record an chiahmi si tikah pakhatnak a vun langhter ka duh. Amah belte Johan thawngṭha le Luke nih an telh lomi, Johan le Luke nih an telh lomi Matthai le Mark nih a hleice in an telhmi te um. Cucu zeidah si ti si ahcun minung thong li rawl danghnak si. Kha ka chim ṭhan lai. Minung thong nga rawl danghnak hi an pali tein an ṭial ko. Asinatein aa dang tein Matthai le Mark nih hin minung thong li rawl danghnak kha an chap. A dang tein an ṭial chap. Tahchunhnak ah Matthai a ngan hlei nga a hme 32 a tanglei kha rel hmanh u. Minung thong li rawl a danghnak nan hmuh lai. Mark pariat a hme pakhat in nan rel si ahcun minung thong li rawl danghnak kha nan hmuh lai. Ka chim duhmi cu Matthai le Mark nih khan a hleice tein minung thong li rawl danghnak kha an vun chapmi si, an ṭial chapmi si. Hihi zei ruang ah dah Matthai le Mark nih hin a dang tein an vun ṭial nolh? Zei ruang ah thong nga an ṭialmi a zat ko lo? Zei ruang ah thong li ti an vun chap an vun nolh? A si ahcun thong li rawl danghnak le thong nga rawl danghnak hi aa dangdang maw si lai? Hmun hnih, voi hnih ah a danghmi maw si lai ti kha ruah lo awk ṭha lo. Asinain hika hin a mongh te thong li le thong nga ti dah lo cu a chunglei thil zeihmanh aa dannak um lo. Cucaah cun hihi a mongh te lawng kha aa dannak a si caah hihi rawl danghnak pakhat tu kha hmun hnih in phun hnih in an langhtermi a si ti kha vun chim ka duh. Zeicahtiah Matthai le Muk Luk Matthai le Mark nih hin thawngṭha an ṭial tikah Jesuh Khrih kong an ṭial tikah hin nawlbia cauk bantukin an nolh lengmang caan um. Nawlbia cauk style an i lak an caṭial dan kha mu. Nawlbia cauk cu tu Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy timi cauk uk nga he nawlbia cauk ṭialnak si cu. Mah cauk chungah khan an ṭial ning cang an style kha Matthai le Mark nih an i lak caah hi Jesuh Khrih rawl danghnak pakhat a tuahmi kha voihnih an ṭial. Voihnih an ṭial i voihnih lawng si loin a mongh hmanh kha pahnih an langhternak kha si. Kha tahchunhnak ah nawlbia kong ah mu nawlbia pahra an ṭial tikah Exodus a ngan pakul a hme pakhat in hlei sarih nan rel si cun nawlbia pahra kong nan hmuh lai Exodus ah. Cun Exodus 34 a hme hleili in hleikua nan rel si ahcun mah nawlbia pahra kong lila kha a ṭial ṭhan. Deuteronomy a ngan panga a hme pakhat in 21 nan rel si ahcun mah nawlbia pahra lila kha ṭialter a ṭial ṭhan. Chim duhmi cu nawlbia pahra kong kha hmun thum ah a ṭial, voi thum ah a ṭial. Cu bantukin hi Matthai le Mark nih hin Jesuh Khrih rawl danghnak kong kha nawlbia cauk an ṭialmi style i lak in an nolhmi a si ti kha vun langhter ka duh i ka chim duhmi cu hihi a voi khat i thil a cangmi si voi hnih a cangmi si lo ti kha hmasa bik a vun langhter ka duhmi si kha Bible chungah kan vun kal lai e a hmasa bik ah a ngan paruk a hme pakhatnak ah cu hnu ah cun ti khan a vun thok a si ahcun zei hnu ah dah si zei he dah a vun a vun i pehtlaih timi kha ka vun chim hmasa bik lai Matthai a ngan hleili a hme pathum in pali nan rel si ahcun Herod nih khan Johan cu a rak tlaihter hna i thong ah an chia. Tipil petu Johan kha Herod nih khan a mi hna kha a tlaihter hna i thonginn ah a chiah ee ti nan hmuh lai. I hi lio ah hin zei ruangah dah Herod tipil petu Her tipil petu Johan cu Herod nih khan a tlaih i thong ah a thlak ti si ahcun a ruang a um. Zeidah a ruang ti si ahcun Herod nih khan a naupa Philippi nupi Herodias kha nupi ah a hman, nupi ah aa chiah, nupi ah a ṭhit. Cucu tipil petu Johan cu profet Pathian mi a si caah Herod sinah a va kal i kha hi thil na tuahmi hi a ṭha lo hi a hmaan lo hi na tuah awk a si lo dah ti kha atu le tu a va chimh. A va chimh tikah Herod nih khan hi pa hi zei ruang dah ti amah nih khan cun a si a rem lo. Asinain aho nih dah a rak huat deuh ti si ahcun Herod nih nupi ah a rak i chiahmi Herodias nih khan kha Johan kha a rak huat tuk. Zeitik dah ka thah te lai? Hi pa hi hi zeitik ah dah hin caan ṭha ka hmuh te lai ti a rak i bawh peng. Voikhat cu Herod birthday Herod i chuah ni thla kha vun phan. Mah a chuah ni te ah khan a fanu te kha Herod fanu te kha a vun lamter i a lam aa dawh tuk a lung a hmuh tuk a ram Galilee hrawnghrang i uknak peng hrawnghrang i bawi vialte zong kha auh hna i cu hmai ah cun a lamtermi kha aa dawh tuk a ṭhat tuk tikah khan a si ahcun ti a va kal i a fanu te cu na duhmi ka hau na duhmi chim kan pek lai ka ram hnar cheu tiang hmanh kan pek lai ti si a lung a tling tuk caah a lung a hmuih tuk caah cucaah cun mah a fanu te nih cun a va tli a nu Herodias sinah khan ka nu hi zeidah kan pek lai ti Herod nih a ka ti zeidah ka pek zeidah ka ka hal lai zeidah ka hauh lai ti kha a nu a va chim a nu nih maw caan ṭha a ti i thong chung i ummi Johan kha a lu a lu kha ka pe tiah na chimh lai na ti lai ti si cu tikah cun a fanu te nih cun a va tli i Herod singah cun Johan thong chung ummi Johan a lu kha ka duh ti kha si cu tikah khan Johan kha a lung aa tuaitam a lung a ṭha lo taktak zeicahtiah Johan kha Pathian mi fa a dingmi a ṭhami a si kha fiang tein a hngalh caah khan a lung a ṭha lo mah kha thah kha a duh lo asinain a nupi Herodias nih khan kha Johan kha a duh lo tikah biatak a chim pengmi a ti pengmi hna kha a duh lo tikah khan thah a duh i a fanute kha a lu tan ding in a fanute nih a fanute sinah khan kha Johan a lu tan i pek ding kha a hauhtermi kha si. Cu tikah cun siangpahrang bia a si tikah el awk a ṭha lo i cuticun Johan kha a lu an tan i darkheng in an rak put i cuticun Johan kha a nunnak a liam. Cu thawngpang kha Johan a zultu pawl nih an theih tikah an va kal i Johan a zultu hna nih khan an va phum. Johan kha an va vui. Mah Johan thihnak kong kha Jesuh Khrih nih a theih. Jesuh Khrih nih a theih tikah amah te lawng lawng cungin a kal i khuakingnak ah a kal. Hika hin cu hnu ah cun timi kha Johan a thih i Johan a thihnak kong a theih hnu ah khan tinak kha si. Cu hnu ah cun timi kha Johan a thih hnu Johan thawngpang a theih hnu ah khan khattelei rili ral ah a va kalnak kha hika hin a vun langhter ka duhmi a si. Minung kan nunnak ah hin hika hin Pathian biatak vun char ka duhmi cu minung hi zei can dah kan nun ti nakin zeitindah kan nun kan hman ti a biapi deuh. Johan hi a chan a tawi. A chan a tawi kum 20 le kum ruk in kum 30 le kum hnih karlak hrawng minung a si lai tiah Bible thiam pawl nih an ti. Cu Johan cu a amah hi Jesuh Khrih a rak rat lainak i tlangautu prophet Messiah a ra lai i lam vialte hi chilh dih u mu atu a ra lai dingmi pa hi Messiah taktak dakaw si cu tiah Messiah kong a rak phuang chungtu a si. Cucaah cun Jesuh Khrih nih zeiti hi pa hi nu chungin a chuakmi vialte lakah a lianngan bik a si ee ti. Cucu Johan cu cu tluk in mi lianngan a si natein kum 30 hmanh a nung lo hei ti ko sih. A chan a tawi. Ka chim duhmi cu zumtu hna hi caan tampi ahcun a chan a tawimi tete zong um khawh a si i zawtnak ṭhalo zong ton khawh a si i harnak lungretheihnak zong kan ruah lo pin ton khawh a si ko. Sihmanhsehlaw kha vawlei harnak kha Jesuh Khrih nih a ṭhawl kho ko, a phiat khawh ko, Johan zong kha a nunter khawh ko, thi lo dingin a ser ko natein Jesuh Khrih nih kha a cung i a tlungmi harnak kha a ṭhial piak lo. A ṭhial piak lo. Mah nak khan Jesuh Khrih nih a duh deuhmi, a zoh deuhmi cu a nun chung i a tuahmi thil ṭha, a nun chungah khan khatluk in Pathian bia a phuanmi le zumh awk tlak tein a nunnak vialte tu kha Jesuh Khrih nih biapi deuh ah a chiahmi a si. Cucaah nu chungin a chuakmi hna lakah a ngan bik a si tinak kha si. Cucaah u le nau hna, atu ah hin kum zeizat dah kan nun, kan sampar in kum 90, kum 100 kan nun ko zongah hin kan nun caan hi zeitindah kan hman? Pathian he pehtlai tein a hmangmi kan si maw? Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha hi fiang tein a thei a hngal i a cohlangmi kan si maw si lo ti tu kha nihin ni caan ah hin Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Hlan lio le bang ahcun Kan pu kan pa hna khi caan sau pipi an nung kum ani cu kum cu zet kum zaleng a nung e kan ti lung ca tial kan tial piak hna kum cu zet a nung tu le fa cu zet a ngei a tu le cu cu an si a sakah mi pawl kan tial mah khanak khan zeidah Pathian nih cun a zoh deuhmi ti sia cun kha a nun chungah khan zeidah a tuah zeitindah a nun zei bantukin dah a nunnak a hman ti hi a pakhatnak ah a zohmi a si. Cucaah cun u le nau hna nifa kan nunnak hi a biapi tuk kan tonmi thil zong hi a biapi dih a biapi dih a biapi lomi thil pakhat hmanh a um lo kha kan tonmi ka harnak kan ton zongah zawtnak kan ton zongah zumtu kan ca cun sullam an ngei dih kan tonmi paohpaoh kha cucu kan nunnak zeitluk in dah a biapit timi kha hmasa bik ah vun langhter ka duhmi si sau sual lai caah tanglei kan vun peh lai. Mah ti khan Jesuh Khrih kha khattelei ah a va kal i Baibal ca kan vun peh si cun Jesuh cu ril, Galilee rili ral ah khan a kal. Cu rili cu Tiberias rili ti zong ah an ti fawn. Okay, hika hin Galilee rili Tiberias rili tiah zong auhmi a simi kha ka vun fianter lai. Hika hin Mathai le Mark nih cun Galilee rili ti lawng in an ṭial lai. Zoh te hmanh u, mah hihi Mathai le Mark nih cun Galilee rili ti vial lawng khan ṭial, Tiberias te hna zong kha an telh ti lo annih nih cun. Asinain hika hin Luke nih cun Luke chungah cun zeitindah nan hmuh lai ti cun anih cu Galilee a ti ve ti lo. Zeitindah auh ti si ahcun anih cu Gennesaret tiah a auh. Zei ruangah a dangdang in an auh, rili dangdang ma si, zei ruangah min dangdang in an bunh ti kha a vun chim lo awk a ṭha lo. Hi lio ah hin hi Galilee rili hi mi vialte hi auhnak a si. Aho cio paoh nih khan kha Galilee rili kha min dang in an rak au lo. Asinain hika hin Luke nih zei ruangah Gennesaret tiah a auh ti si ahcun Luke cu doctor a si, mifim a si, cathiam a si. Mah ca cun hika hi Hebrew holh in Chinneres ti timi bia in a rami a si caah mah bia cherhchan khan Luke nih cun Gennesaret ti auhnak si ti si. Cucaah cun Galilee rili kha a si ko. Luke tu nih khan anih mifim cacawng cathiam deuh a si caah phundang tein a vun auh chapnak tu kha si. Asinain hika hin Johan ah cun phundang deuh chinchin in zeitindah auh Tiberias rili ti kha si. Anih cu Galilee ti lawng hmanh si loin anih nih cun Galilee Tiberias rili tiah auhmi kha maka kha a vun langhter kherkher. Maka kha zei ruang ah dah Johan lawng nih hin a langhter ti si ahcun mah Galilee rili pawng ah khan Jesuh Khrih khi a chan hnu Jesuh Khrih a thih hnu pi chan ah khan Herod nih hin kha Galilee rili pawng ah khan khua a rak derh. Cu khua cu a min ah Tiberias a si. Cu Tiberias a derhmi khua a um hnu lawngah khan kha Galilee rili kha a hnu ahcun Tiberias rili tiah an rak auhmi kha si. Johan thawngṭha hi thawngṭha dang vialte lakah a hnu bik ṭialmi a si. A hnu bik ṭialmi a si caah a hnu bik thawngpang, a hnu bik i kha rili an auhnak min khan Tiberias tiah a ṭialnak kha si. Cucu hi a ṭialnak kong he pehtlai in ka vun fianter duhmi a si. Kha a tanglei ah kan vun kal rih lai. Hmelchunhnak a damter hna i hmelchunhnak a tuahmi an hmuh ruangah khan Jesuh Khrih an zul tiah a vun peh ṭhan. Jesuh Khrih an rak zulhnak kong kha kha Jesuh Khrih kha kha Galilee rili in khattelei ral a va kal tikah khan minung tampi nih an rak zulh ti kha si. Kha lio ah khan zei ruang dah an rak zulh ti si ahcun hi khan fiang tein a langhtermi cu Jesuh nih mizaw a damter hna tikah hmelchunhnak a tuahmi kha an hmuh caah mirun tampi nih amah cu an zul. Hmelchunhnak tampi a tuah caah amah khan zulh. Zeidang a si lo hmelchunhnak a tuah ruang khan si. Hihi zei he dah aa khah ti si ahcun Johan thawngṭha dal hnih caang 20 le caang thumnak ah khan Jesuh cu Lanhtak puai i Jerusalem khua i a um ah khan mi tampi nih hmelchunhnak a tuahmi kha an hmuh caah amah cu an zulh. Kha Jesuh Khrih hi hi lio chan ah hin kha hmelchunhnak a tuahmi ruang khan a rak zulmi an rak tam tuk. An rak tam tuk. Bet Pathian biatak thei duh amah hi Messiah a si, amah hi vawlei sualnak kalpitu a si ti i Pathian fapa a si ti zumhnak nakin hmelchunhnak tampi a tuahmi ruang tu ah khan mibu tampi nih an rak zulh lengmang ti kha vun langhter ka duhmi a si. A pakhatnak ah Jesuh Khrih hi aho pawl nih dah an zulh tawn ti si ahcun a sualnak kawl a duhmi hna pawl nih an rak zulh. Upa pawl, Judah upa pawl hna le bang cu Jesuh Khrih a hua bakmi an si tikah zeitik ah dah kan phung he aa buar in bia a chim lai i nawlbia he aa buar in bia a chim lai i thil rian a ṭuan lai i kan tlaih lai i kan thah lai timi a sualnak kawl bakin a zulmi zong tampi an rak um. A pahnihnak ah taksa dam duh sawsawhnak ruang a zulmi zong an um. Zeicahtiah mitcaw hna a vun damter hna, kebai mi hna kal u a vun ti thulh hna an kal. An dam thluahmah tikah khan a zawmi hna pawl caah cun Jesuh Khrih pei damnak petu a si tiah damnak pum damnak sawsawh hrimhrim ah khan minung tampi nih an rak zulh. A pathumnak ah ho nih dah an rak zulh ti si ahcun biaknak minung men sawsawh pawl zong nih an rak zulh. Cu biaknak minung men ka timi cu ho pawl dah an si ti si ahcun an pu an pa chan in Pathian a biami i Pathian dawtnak ngaingai hngal lomi hihi Messiah a si ti ngaingai cohlang duh ṭung lo i amah biaknak biaknak bak kha aa tlaih bakmi pawl maw mirum tlangval pa kha mirum tlangval pa kha ah no ka ka tuah dih ka tuah dih ka tling ten ka tuah dih ti Jesuh Khrih nih si cun na thil vialte kha na ngeihmi vialte zual law ka zul ti tik a hmai chia ti si cu mu chim duhmi cu kha bantuk biaknak bak kha ngakchiat tein a zuam bakin aa zuam i a tlaih bakin aa tlaih i a ding a felmi a ṭha khunmi pawl kha biaknak minung pawl kha mu kha pawl zong nih khan amah ngaingai kha aho a si tinak nakin kha Jesuh Khrih kha biaknak minung hna zong khan an rak zulh ti kha pathumnak vun chim ka duh. A palinak cu tunai i kha Johan nih record a vun tuahmi khuaruahhar thil a tuah ruangah khan minung tampi nih an zulh ee ti kha si. Nihin ni caan zongah hin khuaruahhar thil kan hmuh ruangah khuaruahhar thil a cangmi ruangah kan hmuh bal lomi kan theih bal lomi kan theih ruang hoi hna ah Jesuh Khrih zulh hi ṭih a nung taktak. Ṭih a nung taktak. Tahchunhnak ah nihin ah hin te atu kan biakinn hi atu tiang ah hin biaknak biakinn Pathian thangṭhatnak hmun a chuak lomi chungkhar zong kan rak um rih cio cu. Atu ah hin te idol ah aa zuammi Esther hna Benjamin Sum hna khi hika hin rak ra hna sehlaw nihin ah ha BBC ah hlan sa lai ti hna sehlaw minung tampi kan chuak kho men cu. Nan zum maw? Kei cu ka zumh bak cu. Zeicahtiah Jesuh Khrih taktak hi Pathian taktak hi ahodah a si i zei bantuk in dah biak awk tlak a si timi kha kan hngal lo i thil khuaruahhar deuh a phundang deuh mi pawl thil thar deuh pawl sawsawh ruang i Pathian thangṭhatnak hmun rak rat hi a fawi te cu. Henry Van Ṭhio hna ka hin rak ra selaw thawngṭha chim selaw kan tam deuh men lai cu. Cucaah cun zumtu mi hna cu kha bantuk thil khuaruahhar men sawsawh thil thar kan tuah bal lomi a si bal theng lomi kanmah duh deuhmi thil ruang i Pathian thangṭhat le Jesuh Khrih zulh hi Jesuh Khrih nih a duh bak lomi a si. A tanglei ah zeitindah hi he pehtlai in vun chim ka duh ti si ahcun Pathian nih khan Israel mi zong kha a hmasa bik ah zei in dah a rak hruai hna ti a si ahcun khuaruahhar thil tuah bakin a rak hruai hna cu. Tuak u law Mosa Mos Mosi nih khan Egypt ram ah khan sal a tangmi Israel mi hna kha khuaruahhar thil phun zakip bak langhter in anmah hruai ding ah a rak ra cu mu. Khuaruahhar thil kha nikhat hnu nikhat a vun tuah, a vun langhter, a mak e, a mak e, a tuah ṭhan ti, a tuah ṭhan ti ti khi si cu Israel mi hna ca cun mah khuaruahhar nikhat hnu nikhat Moses nih a tuah thluahmah mi kha mah nih khan Pathian kha zei ka ti lai khuaruahhar thil tuahtu men khan an reh an ruah ve cang cu. Mah kha kha a vun tuah thluahmah, an vun luat, Rili senpi nih khan rilipi nih khan a dan hna. Mah zong kha ṭhen hi a vun cheu i a lai hna an vun kal. A mak e, a mak e an ti. An i lawm tuk i a khuang an tum i guitar an tum i an lam i an khuang i Miriam te hna pawl he tiah an au. Asinain tlawmpal an va kal i mah khuaruahhar kha dih cang tikah tikha an va phan an zeidan tuah an zai. Zei ruang ah dah hika hin na kan ratpi? Hika hin tihal rawlṭam in thi seh ti maw na kan duh? Kan ti a hal tuk ti kha si an zai cang. Khuaruahhar a um ti lo tikah. Zeidah si rih? Makha kha ti kha kha ti hal a canter ṭhan khim te nan din khuaruahhar thil kham vun hmuh ṭhan tikah ai a tuah ṭhan ti. Tlawmpal an va kal ṭhan, an zai ṭhan, sa kan sa kan duh ti kha si cang. Nimte a pek ṭhan hna. Ti khan Pathian nih khuaruahharnak kut lawng khat a hruai hna tikah Pathian kha khuaruahhar thil tuahtu men lawng an rak ruah i khuaruahhar thil a can lo fate a zeitin dan um ti si ahcun an phun an zai he tiah hna an nok. Cucaah Pathian nih an lungput kha a hmuh hna tikah an sining kha a hngalh hna tikah hi hna pawl hi khuaruahhar thil men i hruai awk an si lo hi ta tiah amah Pathian lila tu kha a lung a dong e. Zekhariah ngan pali a hme paruk chungah cun zeitindah ti ti si ahcun atu cu ralkap ṭhawnnak in si lai lo te nangmah ṭhawnnak zong in a si lai lo ka thlarau tu in a si lai atu cu khuaruahhar ṭhawnnak mit hmuhnak si ti loin ka thlarau tu in ka hruai cang hna lai ti hi Pathian nih hin vei sinah Zekhariah sinah a rak chimmi a si. Cucaah cun unau hna zeidah chim ka duh ti si ahcun nihin Jesuh Khrih kan zulhmi hi chikkhat kan damnak ruang men ah a si sual lai ti phan a um tuk. Pathian kan thangṭhat tikah hin vei nihin cu kan i manh caah biakinn ah kal u si ti phun ah a si sual lai ti phan a um tuk. Pathian hi kan i manh tik lawnglawng i thangṭhat awk dingah Pathian cu zei bantuk ah dah kan ruah? Kan chungkhar tein kan vei zawtnak a vun thian tikah kan chungkhar tein biakinn ah kan kal te lai cu lo cu tiah kan timi hi ziah zawtnak kian hlan vialte cu tah aho thawng in dah kan nun i aho thawng in dah kan ei aho thawng in dah vawlei ah cun kan um. Kannih nih hi zawtnak a kian hnu lawngah Pathian thangṭhat ding phun kan i manh caan tik lawng i Pathian thangṭhat ding phun kan dam tik hnu lawngah Pathian thangṭhat ding phun ah kan Pathian cu zei bantuk sin ṭan ah kan chia si lo mei? Cucaah cun hika hin Jesuh Khrih zong kha a zultu mi hna lakah damnak an hmu i te a thil khuaruahhar mi ruang ruang te ah khan an zulh e te. Cucaah cun kannih hi Jesuh Khrih kan zulh tikah zei bantuk lungput in dah kan zulh ti kha nihin ni ah hin hihi nihin a kan cawnpiakmi a si. Zeitindah vun peh rih a pathumnak ah Jesuh cu tlang pakhat cungah a kai i cuka ah cun a zultu hna he khan an ṭhu. Tlang pakhat a kai i a zultu hna he khan an ṭhu. Hika hin Matthai nih biapi ngai in a langhtermi cu tlang cung i kai, tlang cung timi khi zei ka ti lai, Matthai nih cun tlang cung cawnpiaknak ti tiangin min a bunh i tlang cung timi hi zei ka ti lai, biapi taktak ah a chiah Matthai nih hin mu. Zei ruang ah dah biapi taktak in a chia ti si ahcun Moses nih khan Sinai tlang ah a kal i nawlbia pahra kha a laknak kha tlang cungah a si. Cu bantukin Jesuh Khrih zong hi Moses thar bantukin kan Moses zumtu mi hna caah tlang cungah khan a va kal i a cawnpiakmi hna nawlbia thar kan hmuhnak, kan ngaihnak a si ti kha langhter an duh caah khan tlangcung cawnpiaknak tiah tlangcung timi khi biapi taktak ah an chiah duhmi a si. Hika hin Matthai nih khan cun tlang cungah khan a cawnpiak hna a ti. Asinain Johan nih cun tlang cungah khan a cawnpiak hna hlan tu ah khan zeidah tuah minung thong nga tu kha rawl a dangh hna i keimah hi nunnak changreu ka si tiah a cawnpiak behmi hna kha si. Cucu Johan le Matthai an i dannak a si. Johan nih khan cun tuahnak kha a hmasatter lengmang. A tuah hnuah a dangh hna hnuah hin keimah hi nunnak changreu ka si tiah a cawnpiak hna. Ka chim duhmi cu Moses nih khan Sinai tlang ah a kal i nawlbia pahra khan Israel mi hna an zulh ding an tuah ding a chimh hna bantukin Jesuh Khrih zong nih khan tlang cungah kai i Pathian bia a chimh hna i keimah hi nunnak changreu dawkaw ka si cu keimah hi nunnak taktak ka si tiah a chimhnak hna hmun a si caah khan biapi ngaingai ah tlang cung cawnpiaknak hi an chiahmi si ti kha ka vun langhter ṭhan duhmi si. A tanglei kan kal ṭhan lai. Judah mi lanhtak puai kha a nai cang ee ti cang linak ah. Hika hin zeidah mitthlam a vun cuang colh ti si ahcun Exodus cauk chungah khan Israel mi hna kha sal ah kum 400 le kum 30 sal ah Egypt sal ah an tan tikah khan kha sal tannak in a luattertu cu zeidah si ti si ahcun kha sal tannak kha an thihnak a tlun tikah thihnak thihnak in a luattertu cu zeidah si tufa thi a si. Kha tufa thi nih an luat hna bantuk khan Jesuh Khrih zong hi a luatnak a voihnihnak a kan petu luatnak tlamtling a kan serpiaktu a si ti kha hika hin langhter a duhmi a si. Bible ca kun rel hmanh lai. Deuteronomy a ngan 18 a hme 15. Nannih lakah hin nannih lak in nan unau hna chungin Bawipa nan Pathian nih nan caah profet pakhat keimah bantuk a chuahter lai. Moses nih a chimmi si. Hleiriatnak ah an unau hna chungin nangmah bantuk profet pakhat an caah ka chuahter lai i a ka chungah ka bia ka chiah hna lai i nawl ka pekmi vialte kha a chimh hna lai. Cucaah cun hlan lio ah khan Moses hmangin Israel mi vialte kha khuaruahhar thil a tuah i Moses nih khan a pek hna i a phunphun thil a tuah i luatnak a pek hna bantukin hi Jesuh Khrih zong hi luatnak tlamtling a kan petu tufa thi an i neh i an luat bantuk khan Jesuh Khrih zong hi luatnak voihnihnak luatnak tlamtling a kan petu tufa no a si ti hi hika hin vun langhter ṭhan ka duhmi a si. Zeicahtiah Judah mi hna ruahnak, Judah mi hna an ṭhutdir ning, an umkal ning ah hin nambar pahnihnak ti sullam ngei tein an ṭial, an hman. A voi hnihnak hi maw? A voi hnihnak. Tahchunhnak ah, tahchunhnak ah kha zeidah si Kain nakin Abel a voi hnihnak maw? Zeidah si rih ti si ahcun Ismael nakin Isak, Esau nakin Jacob, Manasseh nakin Ephraim, Saul nakin David. Judah mi hna ruahnak an thinking ah hin a voi hnihnak hi tlamtlintertu phun ah an ruahmi si. Cucaah Jesuh Khrih kha a voi hnihnak tufa, vawlei sualnak kalpitu, hi saltannak in Satan saltannak in luatnak petu, luatnak tlamtling a kan petu a si ti kha hika hin langhter an duhmi si. A pahnihnak ah Messiah nih OT chan lio ah Bible ca chan lio ah Messiah a ra lai tiah prophet hna nih an rak chim lengmang mi kha hi Jesuh Khrih ah hin keimah hin a tling tinak kha si. Bible ca hi kan rel tikah ka chim tawn bantukin hihi Pathian khamhnak a si. Pathian nih a kan khamhnak a kan theihternak cauk a si i Bible ca thar lawng ah hin Pathian khamhnak a um lo. Hi Bible cauk hlun vialte zong hi kha khamhtu Messiah kha zeitik dah chuah lai i zei bantuk si lai i zeitindah khamhnak a ser lai timi vialte kha Bible cahlun ah hin an rak chim cia dih cangmi si. Kha an chimmi kha Bible cathar ah a va tlingtu khi si. Tahchunhnak ah zeidah vun chim ka duh ti si ahcun atu tlangbawi maw tlangbawi Eli. Tlangbawi Eli cu tlangbawi a si ko raithawitu an rinchanh bakmi a si asinain a fale cawnpiak a daithlan ruangah khan an thi dih kha. Hi nih langhtermi cu Jesuh Khrih lawnglawng hi kan tlangbawi tling a si. Minung lei i tlangbawi a ṭuanmi hna, minung lei raithawinak a petu hna tlangbawi hna cu sualnak he an i ṭhen hlei lo. An sual ṭhiamṭhiam a tlingmi an si lo ti kha langhter duhnak a si i kan tlangbawi tling, kan tlangbawi ngan, sualnak he ngei lomi kan tlangbawi cu Jesuh Khrih lawng a si ti kha vun langhter a duh ca khan si. Tahchunhnak ahodah si rih ti si ahcun atu Samson, Samson te hna zong hi vei Philistine mi hna ral in Israel mi hna luattertu dingah Pathian nih a thlakmi a si i ralkap bawi miṭhawng milian ngan a si. Asinatein tlangval a si minung a si caah nu ṭhalo tuah hlah timi Pathian nawlmi a buar caah a donghnak amah a thi. Sinatein nihin ni kan ralkap bawi nihin ni Satan ral a kan dohpiaktu Jesuh Khrih cu a thiangmi a si caah minung bantukin sualnak a tlu menmi si loin a tlingmi ralbawi, a tlingmi teitu a kan teinak a kan petu a si ti kha hika hin vun langhter ṭhan ka duhmi a si. Ahodah si rih ti si ahcun tahchunhnak ah David, David hi Israel mi siangpahrang hna lakah an bochan bikmi, a ngan bikmi siangpahrang a si. Atu tiang an philh bal lo. Anmah Israel miphun pawl hna i an flag an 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 alan cung hmanh ah khan amah David min bak khan ṭialmi si. Cu tluk in an upatmi pa a si ko na tein vawlei minung a si caah vawlei siangpahrang a si caah sualnak ah tlu. Pathian lung a tong ngaingai dih lo. Zeicah kan ti minung a si caah sualnak he aa ṭhen kho lo. Cucaah cun Jesuh Khrih lawng hi kan siangpahrang tling a si. A tlingmi siangpahrang cu Jesuh Khrih lawng si. Vawleicung mi vialte bia a kan ceihte-tu ding le vawleicung mi vialte a kan uktu ding cu Jesuh Khrih dah khawh a si ti langhternak kha hika hin David siangpahrang pa kong zong hi hika hin Bible cahlun ah an telhmi si. Ka chim duhmi cu Bible cahlun i ummi vialte hna khi nan rel tikah zei mit in dah nan rel awk si ti si cun khamhnak mit, Pathian a kan dawtnak, Pathian a kan khamh te lainak i a cangmi thil a si ti khan rel hmanh u. Cucu Bible cathar nan rel tikah nan pehton lai. Bible ca hi aa pehtlai dihmi si cu. Lau ding pakhat hmanh um lo. Cucaah cun hi Bible cahlun hi Bible cathar he ṭhen awk zong a ṭha lo i aa pehtlaimi si. Bible cahlun chung i khin fa a pawimi khi Bible cathar ah fa a vang a hrinmi tu khi a si. A pawi chungmi vialte profet nih an rak chimmi hna vialte Messiah kong an chimmi khi hi hi dak si cu Jesuh Khrih dak si cu timi langhter duhnak kha si. Cucaah cun hika hin Lanhtak puai a dai cang a vun ti tikah khan Lanhtak puai an luatnak tufa thi kha a tlingmi si loin a tling taktakmi cu Jesuh Khrih dak si cu. A tling taktakmi cu Jesuh Khrih thisen hi dak si cu. Amah hi sualnak a ngei lo mi a thiang bakmi a si. Amah lawnglawng hi kan luatnak tlamtling a si ti kha hika Lanhtak puai ah hin langhter le vun chim ṭhan ka duhmi a si. A tangah kan vun kal lai. An a tangah zeidah si ti si ahcun panganak in pakuanak kha tu cu a donghnak voikhat kan vun chim cang lai i panganak ah khua a hei zoh i mi an an rat lulmal kha a hei hmuh hna tikah Philip kha a thawh i hi mi vialte hna pek awk rawl hi khuazei ah dah kan cawk lai tiah a ti. Bracket chungah a vun pehmi cu kunsah kunpeih chungah khan cuti a ti cu Philip hneksaknak caah khan a si. Zeidah ka, ka tuah lai ti kha amah nih cun a hngalh ko. Jesuh Khrih nih khan zeidah ka tuah lai ti kha hngalh ko ee ti. Asinain Philip hneksaknak caah khan khuazei ah dah rawl hika minung vialte hna caah rawl kan lak lai ti kha a vun halmi si ti. Okay, hi zei he dah aa lawh ti si ahcun Isaiah 25 Isaiah 25 he paruk in pakua khan kan rel si ahcun hi Zion tlang cungah hin ralkap bu Pathian nih vawlei cung miphun vialte caah rawl danghnak a timh lai timi khan an hmuh lai. Cucaah cun Isaiah nih a rak chim chungmi rawl danghnak puaipi, Pathian rawl danghnak puai kha hi minung thong nga Jesuh Khrih nih rawl a danghnak hin a tling tinak kha si. Cucaah cun Baibal cahlun chung a ummi kha ka ti bantukin Baibal thar he aa pehtlaimi lawngte an si. Baibal hlun chung i an chimmi bia vialte, an tuahmi vialte kha Jesuh Khrih kong lawngte kha si ko. Kha cucu Baibal cahlun chung Isaiah chimmi kha hika hin Jesuh Khrih nih a tlinternak kong kha vun langhter ta ka duhmi si. Hika Pathian biatak vun char ka duhmi cu rawl danghnak ah hin mi vialte pawṭam in ṭam hal in minung tampi a hmu lulhmaltu kha zultu si loin a pakhatnak ah Jesuh Khrih a si. Jesuh Khrih nih mi vialte an paw a ṭam kha a hmuh hna ee ti. Nihin ni caan ah hin kan paw a ṭam thlarau lei ah hin pawṭam i kan um, kan chungkhar ah lungretheihnak, ngaihchiatnak, zawtfahnak kan tonmi thil vialte a hmu hmasa bik tu hi Jesuh Khrih dah si cu. Hmu hmasa bik tu a kan a kan zohkhenh hmasa bik tu kan sining hi a ruat hmasa bik tu bawi kan ngeihmi hi zeitluk mi van ṭha dah kan si. Kanmah le kanmah hmanh in kan i hngalh hlan, kanmah le kanmah hmanh nih kan sual kan palh, kan i hmuh khawh lomi tiang zong kha a kan hmuh i zeidah kan si te lai, zeitindah kan si te lai ti tiang kha kan sining tiang a kan hmutu le a kan khanpiaktu Khrih kan ngeihmi hi dakaw zumtu hna kan vanṭhatnak si cu. Hika hin kha vialte pawṭam i a um lulhmalhmi hna a hmu hmasa biktu, an zawn a ruat hmasa biktu hi zultu si loin Jesuh Khrih a si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Cucaah cun nihin ni caan atu bantuk caan chia hin Zeidah zeitindah kan um ti hi a kan hmu hmasa biktu Khrih kan ngei. Kan chungkhar kan zawt lio zong a kan hmu hmasa biktu Khrih kan ngei. Cucaah cun zumtu mi hna kan van a ṭha tuk hringhran. Zeizong vialte a tuahtu, zeizong vialte cungin nawl a ngeitu le zeizong vialte a sertu pa i theihmi hngalh hmasa bikmi kan simi hi a sunglawi tuk ti kha vun langhter ṭhan ka duhmi a si. A tanglei ah kan vun kal lai. Jesuh nih cun mi vialte pek awk rawl kha khuazei dah kan cawk lai ti kha Philip thengte kha a hal. Midang a hal hna lo, a zultu an tampi ko, a zei ruang dah Philip thengte a hal? A sullam pahnih a um. A pakhatnak cu zeidah si? Philip kha zultu hna lakah amah kha an tangka keng a si. An herhmi vialte a cawtu le a tuaktantu tangka keng a si. A pahnihnak ah Philip kha tangka kengtu lawng si loin amah kha zeidah si ti si ahcun amah kha Bethsaida khuami si. Atu i Jesuh Khrih minung thong nga rawl a danghnak kha hmun dang si lo, Bethsaida a si. Cucaah cun amah hmun ah ummi minung a si caah amah nih hin hika pawng hrawnghrang thil si ding dawr khoika dah um, zeidan zuar, man zeizet dah si ti pawl vialte kha a hmun i a ummi Philip nih a theih bik lai tiah Jesuh Khrih nih Philip thengte kha halnak si. Philip zong nih cun vawlei khuaruah vawlei tuaktannak in a vun tuaktan colh ve. A vun tuaktan colh ve i zeitindah vun ti ti si ahcun mah lio ah khan Andrew zong nih khan a vun i thawh i ngakchia pa sinah khan nga le changreu kha a vun chuahpi cu. A vun chuahpi ti tikah khe a um ko, hika hin a um ko, ngakchia pa sinah nga le changreu a um ko ti kha a vun chimh hna. Cu hmanh cu Philip nih a tang a vun rel hmanh atu ka chimmi kha Bible chung ummi si. Andrew nih a vun chuahpi a vun chimmi hna kha Philip nih zei ti amah nga pahnih le nga sangreu lum nga cu a zeidah va ṭhat hnem hnga? Minung hi vialte caah cun zeitindah mah nih khan a si khawh lai, an ei khawh lai, an khim khawh lai? Hi vialte caah cun zeidah si? Zahnih phaisa zahnih a tlawmpi kha ti a tuak colh mu. Philip nih khan tangka keng a si caah a tuak colh. Minung khuaruahnak in, minung tuaktannak in amah kha tangka keng pakhat dirhmun in makha kha a tuak khawhmi si. Asinatein Jesuh Khrih nih kun sa kun pei chungah cuti Philip a ti cu a hneksak ee ti, amah nih zeidah ka tuah lai ti kha a hngalh dih ko ee ti. Jesuh Khrih nih cawnpiak a duhmi hna um lai cu te. Jesuh Khrih nih zeidah theihter a duhmi hna um dawh si ko. Kha kan vun zoh hmanh lai. Hika lio ah, hika chan lio ah hin Philip nih leklak a vun timi cu phaisa zahnih tal hau ti. Phaisa zan hi a tlawm tuk, minung thong a leng cu hika hi Lanhtak puai a nai cang ti si tikah khan Lanhtak puai a rami zong kha an rak um pah lai ti kha Bible thiam pawl nih an tuaktanmi si. Hi Lanhtak puai a rami vialte, Jesuh Khrih hnu a zulmi, atu i pawṭam tihal in ummi vialte minung thong nga ti an ti ko e, thong nga kha cu pa lawng te an si ti si cu mu, minung zeizet dik an va si lai. Kha vialte caah zahnih te lawng a si tikah hiti tuaknak cun cia a tlawm tuk ṭung, zeitin dah ti kha tu lo chim lo awk a ṭha lo e, ka vun fianter hmanh lai kha. Hi lio i an hmanmi phaisa cu Rom phaisa denari timi an hman. Rom phaisa pakhat te khi, fangkhat te khi mah chan lio ah nikhat an ni hlawh si. Nikhat an ni hlawh si caah hika hin zahnih ti a ti tikah minung pakhat nih thlariat a ṭuan man si. Minung pakhat nih thlariat a ṭuan man si i atu USA ah hin minung pakhat nih thlariat kan ṭuan man cu khi zei ka ti lai, lahkhah a sang deuhmi lebang nih cun a tlawm bik thong 30 thong 40 hrawnghrang kan hlawhmi deuh si cu. Cucaah cun dollar thong 30 thong 40 cu a tlawm lo fawh. Cucaah cun kha lio chan i zahnih a simi kha a tlawmte ruah lo ding. Anmah phaisa tuak in an tuakmi si. A taktak ahcun phaisa minung a vialte ei ding khan tangka tampi a si ko ti kha vun langhter ka duhmi si. Cucaah cun direct a tuak khawh colh ve mi cu Philip nih ahi cu zahnih tal lo in cu ti kha a vun chimmi kha si. Cu tikah hika hin Jesuh Khrih nih langhter, theihter a duhmi, cawnpiak a duhmi cu zeidah si ti si ahcun minung lei tuak in minung lei sinak lawng hin khi zei ka ti lai, tuak hlah u maw, keimah hi ka bochan ngat u, keimah hi ahodah ka si ti hi thei ngat u ti kha Jesuh Khrih nih biatak tein theihter, hngalhter a duh hna ca kan si. Aho nih dah aan zulh hna? Aho nih dah aan fial hna? Aho nih dah hei atu hi hika hin an ratter hna tipil vialte kha keimah hi ahodah ka si ti kha Messiah ka si ti kha nan hngal lo maw ti kha hngalhter a duh hna caah a tuah hramhram a tuahter hramhram mi hna kha si kha. Zei ruang dah ti cun Luke a ngan pakua hme pathumnak ah khan zeidah kan hmuh ti si ahcun Jesuh Khrih kha a zultu pawl hna nih an vun zulh tikah khan midam lomi te kha a vun damter hna, bia kaa khat a chim, an tho an kal mu, khuachia chungah ummi zong kha kaa khat a vun chim, an chuak khuachia in. Zei bantuk khuaruahharnak thil tampi kha vei a zultu hna hmai ah tam tuk a tuah. A tuahmi lawng a zultu mi hna nih khan a tuahmi an hmuh lawng si loin a cawnpiakmi vialte zong kha an hna nih an ngaih. Zultu hna nih khan vancung pennak kong a cawnpiakmi hna pawl vialte zong kha a hna in an ngaih i, aw, cucaah cun Jesuh Khrih nih za cang tuah seh a ti i a zultu pawl hna kha nikhat cu kha va kal u, va kal u law thawngṭha va chim u, ka tuahmi vialte nan hmuh cang, ka chimmi vialte nan ngalh cang, thawngṭha va chim u. Asinatein te a cahmi hna bia pakhat ka uar ngaimi um. Zeidah si ti si ahcun annih cu a thawh hna i atu khual nan tlawn lainak ding caah hin zeihmanh i phorh hlah u ti. Zeihmanh i phorh hlah u ti. Ṭhiangṭhunh siseh, zal siseh, riahcaw siseh, tangka siseh, angki siseh, zeihmanh nam i phorh lai lo. Thawngṭha va chim u ti. Zeidah chimter a duh hna ti cun an thlahtu hna hi ahodah ka si? Mu nan herhmi vialte nan nan khi a chi kha nih nanmah nih nan herhmi nan ei nan din ding nan fen nan ai kong vialte hi aho nih dah nawl a ngei, aho nih dah an pek hna i aho dah nan hrampi a si ti kha fianter duh ca kan si. Atu zong ah hin nga le changreu hi anmah nih cun khoika dah an lak khawh lai a hngalh ko, asinatein kha vialte an pe khotu hna Messiah ka si ti kha fianter a duh hna caah a khanter hrimmi hna kha si. Cucu Jesuh Khrih nih khan a zultu hna kha amah ahodah si ti kha fiang tein hngalhter a duh hna caah khan ti khan a fialmi hna kha si. Nihin ni caan zongah hin caan tampi ahcun inn pakhat khat kan cawk tikah hmasa bik ahcun Bawipa nih a kan pek, Pathian thawngin kan hmuhmi si. Kan fale zong hi sianginn catang sang an kai an awn tikah kan fale hi Pathian nih awnnak a pek hna tiah kan ti ko naten kan biadongh lei ah kan chim ṭhan lengmang mi cu zeidah si? Anih cu a vei a credit a ṭha rengreng, a rian hrimhrim a ṭha rengreng, kan fapa he a vei ca aa zuam rengreng dakaw. A donghnak ahcun kanmah i tuah khawhmi phun a va tla lengmang cu. Thlacam kan cah hmanh ah khin mu kan i theih lo karah. Anih cu cu rengreng kha dakaw Pathian rian kan ṭuan hmanh a Bawipa nangmah nih na ka auh caah nangmah nih na ka zaangfah ca ti cu a hramthok ah kan ber chim cu sinaten a donghnak ahcun kan i pe chan rengreng dakaw, man lo in dakaw kan um cu, zeitluk in dah kan i pek ti hi nan hngal lo. A donghnak ah makhat tla tawn. Cucaah cun hika hin Jesuh Khrih nih cawnpiak a kan duhmi cu zeizong vialte nan hram taktak hi keimah dah ka si cu, nan herhmi nan tuah khawh dingmi zei paoh te hi an nan hrampi keimah ka si ti kha chim a duh hna ca khan si. Thlaici pakhat kan tuh tikah kha thlaici kan tuhnak lawngin zeihmanh a theipar ei khawh si lo. Kha thlaici kha Pathian nih ruahpi a surter lo ahcun zeidah si? A kheu lai lo cu. Ni a tlanter lo cun a kheu lai lo. A herhmi non a dangdang zei paoh te kha a nunnak ca Pathian thawngin dakaw mah thlaici kan ei khawhmi si cu. Nihin ni caan ah kan ngeihmi thil vialte, kan nunnak, kan thilri, kan zeizongza hi Pathian nih damnak kan pe hlah selaw inn cu khoika dah kan lak lai? Ca cu kan zeitluk kan thiam zongah kan ciamma i ṭha hlah seh, zeitin dah ca kan zoh khawh lai? Ka chim duhmi cu hika hin Jesuh Khrih nih a zultu hna zong ka fianter a duhmi cu nan hrampi, nan herh bikmi hi keimah nih ka theih, keimah nih ka hngalh, keimah sinah um ti kha hngalhter a duh hna ca khan hika hin a vun chimhmi hna a si. A sau cang rua i donghnak ah kan vun kal lai i a donghnak ah zeidah si ti si ahcun hika ah hin barley changreu hlum nga le nga pahnih a ngeimi ngakchiapa pakhat a um. Asinain cu tham cu mi hi vialte caah cun zei cang dah a kal hnga tiah an ti. Thawngṭha dang ah cun hika hin Andrew le Philip te hna hi an lang lo. Rel hmanh u maw? Andrew, Philip, cun Bali changreu e, cun nga pahnih e, ngakchia pa e timi hi Johan lawnglawng ummi si. Zeicahtiah Johan nih sullam ngei tein langhter a duh. Sullam ngei tein langhter. Cucu a donghnak te ka vun chim lai i kan vun donghter lai kha. A hmasa bik kha Johan nih langhter a duhmi pakhatnak ngakchia pa. Hi ngakchia pa hi Greek holh in Paidirian ti an ti i chim duhmi cu kum a tling rih lomi ngakchia tinak kha si. Ruahnak tlamtling a ngei rih lomi ngakchia kum tling lomi tinak si. A pahnihnak ah hika hin changreu timi kha Bali changreu thengtheng te a hmannak a sullam um. Zeicahtiah Bali changreu cu Palestine ram ah hin changreu an eimi vialte hna lakah a man a fawi bikmi, a chia bikmi cu Bali changreu a si. Cucu Bali changreu cu misifak bik nih eimi a si i misifak bikmi eimi lawng hmanh si loin saram an pekmi hna pawl si. Cucaah cun a man a fawi bikmi san a tlai lo bikmi ti kha langhter a duh mu. Zeidah sri nga pahnih nga pahnih Greek biafang in cun opsaria tiah an ti i nga a fa tete a hme tete si. Nga man nga man fawi phun khi zei ka ti lai a thaw lo bikmi changreu an chuan tik an cawhmi tete phun kha si. Kha. Cucaah cun Johan catialtu pa nih a zei ruang dah a hihi an a ngakchia pa ti thengtheng changreu bali changreu ti thengtheng nga pahnih thengtheng Philip thengtheng Andrew thengtheng ti tampi um na ten caan a um lo ca mah pathum te lawng cu ka vun chim lai i ngakchia pa le changreu le nga pahnih ti hi zei ruang dah langhter thengtheng a duh ti si ahcun Hi san a tlai lo bikmi, minung hmanh a sifak bikmi, zei rel lo bikmi, mu saram tiang hmanh i ei sawsawhmi changreu an si ko natein nga an si ko natein Pathian sin an phakpi tikah Pathian nih cun san a tlai bikmi minung thong nga vialte khim lak in a pe khotu rawl ah a ser khawh ti kha a donghnak ah vun langhter ka duhmi a si. Jesuh Khrih hi cu bantuk bali changreu le nga phunchia bantuk a si. Vawlei a rak rat tikah hin mirum fa an rak ra lo. Mifim fa an rak ra lo. Vawlei a rak rat tikah hin chuahnak ihkhun hmanh ihnak hmanh a ngei lo i Bethlehem khuafate saram pawl umnak caw inn chungah a chuak i puan lum pek awk hmanh um loin cuti cun vawlei ah a rak ra. A ṭhan tik zongah hin mifim fimnak an ṭhannak hmun ah sianginn kai in a ṭhang lo i na Nazareth zei thil ṭha hmanh a chuah lonak Nazareth khua ah a ṭhang i a nun chung vialte an doh he a phunphun in an serhsat an cohlang lo. A donghnak ah a sual lo na buin sual an puh i misual vialte hna nih ningzak mualpho in an thihnak vailam cungah hin Jesuh Khrih a thi. Sihmanhsehlaw a chuah in a thih tiang ningzahnak, mualphonak, harnak phunzakip in vawlei ah a rak rami Jesuh Khrih cu a thi i a thawh ṭhan tikah cun mi vialte zungzal nunnak, mi vialte thlarau in kan khimnak ah aa chuah. A pahnihnak, a zultu vialte hna kha zoh hna hmanh u. Ngatlai te hna pawl, a fim lomi, ca a cawng lomi, ngunkhuai a khualmi, a khawlmi, misualmi te hna pawl zong kha tampi a khawmh hna. Kha vial kha lio ah khan kha a zultu pawl nih khan sipuayi company ṭhaṭha tuah in thawngṭha an chim lo. Maw? Tangka an kawl hmasa lo i an sirem tik a thawngṭha an chim lo. Jesuh Khrih hi misual kan caah thi a tho ṭhan ti Pathian Fapa si ti an hngalh bak in an rian vialte tu kha an chiah an kaltak i sifah an tuar i hrem an tuar i thah an tuar i an nunnak an pek i vawlei cung hmun zakip ah thawngṭha an chim i kha san a tlai lomi te nih khan vawlei cungah ei cawk lo khimnak a kan petu an cang. A pathumnak, nihin ni caan zongah hin Khrihfami hi vawlei cungah hin an rak i semnak tuanbia zoh tikah hin Khrihfami hna cu zeidah an si? San a tlai lo bikmi, a hrut bikmi, sinyeta yatkuat an ti kawl nih cun mu misifak mi hna pawl umnak sang le veng in a ṭhangmi tete khan si ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih thluachuah a pek tikah a bia an phuanmi kha Pathian nih a karhter, a karhter, a karhter i nihin ni ah vawlei cungah hin san a tlai lo bikmi nih khan vawlei cung minung vialte a tam deuh cu khim tein a kan chiah. A donghnak ah kannih BBC Khrihfabu zong hi ahodah a fimmi kan ngeih hna? Ahodah a rummi bochan awk kan ngeih hna? Ahodah khi hi rampi level in bochan awk kan ngei hna? Lailei khuate berek in kaa kip in aa fonh i hika ummi kan si. Sihmanhsehlaw Pathian nih san a tlai lo bikmi bali changreu te ngaphun chia te zong kha amah sin an phakpi tikah mi vialte a khimter hna bantukin hika Bethel Baptist Church zumtu Khrihfami vialte hna zong Pathian nih vawlei ah mi khimtertu ah a kan chiahmi kan si. Pathian sin tu ah thlacam ko hna usih. Pathian duhnak hi zeidah si ti tu hi kawl ko hna usih. Kan ṭhutdirnak paoh ah chungkhar ah pumpak ah hin mi a khimtertu thlarau lei ah a ṭam a harmi hna a khimtertu kan si khawhnak ding he kan dihlak te nih Pathian sinah ap ko hna usih. Pathian sinah thlacam ko hna usih. San a tlai lo bik zong santlai bik le mi vialte khimtertu ah a ser khotu Pathian kan ngei. Kan dihlak caah Pathian nih thlaw kan chuahpiak seh. Sile ah kan dihlak te Pathian ṭihzah bun kan dir hna lai. Thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. Keimah thlacamnak in.